por la segunda vez vamos a hacer un slime, ¿ok? Quédate conmigo. Esto va a ser lo que vamos a necesitar para los tres slime. Vamos a necesitar 2 pegamentos y 2 líquidos mágicos. Ok, vamos a comenzar. Ok, ahora vamos a poner los 2 pegamentos en la vasija. Déjame saber en los comentarios si tú un día has hecho slime. Ok, yo ya terminé con mi primera botella. Ahora voy a usar mi segunda botella que tengo. Oh wow, esto está bien divertido. Ustedes deberían de probarlo un día para hacer un slime. Y ahora le voy a poner el líquido mágico. Y ahora lo vamos a mezclar. Ok, so ya más o menos se va haciendo un slime. Mi hermano está diciendo que hora de mixtear. Ok, so como pueden mirar aquí, ya casi se va haciendo un slime. Déjame saber en los comentarios quién que sea más mejor. ¿El mío o el de mi hermano? Ok, so vamos a batir hasta que miremos que se haga un slime.
se parecen como telarañas. Ok, so ya casi terminamos. Ya casi termino con el mío. Y el de mi hermano ya está. Esto está divertido. Ok, so así es como quedó nuestro slime. Espero que les haya gustado nuestro slime. Y déjalo saber en los comentarios cuál es tu favorito. Estoy tratando de hacer una burbuja con un slime. Y también déjame saber en los comentarios si tú un día has hecho un slime y tratando de hacer una burbuja con un slime. ¡Yay! Pude hacer una burbuja. Ya se tornó. ¡Yay! Hice una burbuja. Y creo que se va a tornar. Se está haciendo grande. Hice una, dos, tres burbujas. No se truena. Ahora sí se truena. Por eso es todo por hoy. Espero que les haya gustado y no se olviden de suscribir y picarle a ese botón del dedo para arriba. Suscríbanse. Chao.